A ver, ¿qué tenemos por acá? Me pasaron este video para qué reacción. Bueno, está cortando en el aire ahí, ya mal, mal. ¿Qué va a hacer ahora? Bueno, me da vuelta el disco que no tiene sentido para nada, ya que, bueno, corta de las dos maneras. Y, bueno, se arma una especie de guardo de ahí con cinta. ¿Y en qué cambiaría eso? Sigue haciendo la misma macana. Sí, eso. Ah, pero está ok, ok.